Il était une fois, dans une vaste savane entourée de montagnes mystérieuses, un scorpion nommé Sango. Contrairement à ses semblables, Sango n'était pas animé par la ruse ni par le venin. Il rêvait d'être utile, de comprendre le vrai sens de la vie, et surtout, d'être accepté. Mais voilà, dans le royaume des animaux, personne n'aimait les scorpions. On les jugeait perfides, dangereux, et sans cœur. Où qu'il allait, Sango était rejeté, craint ou chassé. Même les serpents, pourtant eux aussi craints, ne voulaient pas de lui. Un jour, un vieux caméléon aveugle lui parla d'un lieu légendaire, la montagne sacrée de Zangbeto, un sommet recouvert de brume où vivait un ancien esprit capable de révéler à chacun sa véritable nature. Si tu veux découvrir ton vrai rôle sur cette terre, grimpe la montagne. Mais attention, dit le caméléon, elle ne se laisse pas gravir par ceux qui manquent de courage, de sagesse ou de patience. Sans hésiter, Sango prit la route. La première épreuve, la traversée du désert rouge, le sable brûlait sous ses pattes. Pas une goutte d'eau, pas une ombre, pas une âme. Après 3 jours, Sango tomba d'épuisement. Alors qu'il allait abandonner, une fourmi l'approcha. Tu n'as pas besoin de tout faire seul. Grimpe sur mon dos, mes sœurs nous aideront. Surpris, Sango accepta. Pour la première fois, il comprit que l'humilité pouvait ouvrir les portes du soutien. La deuxième épreuve, la forêt des reflets trompeurs. La forêt semblait normale, mais à chaque pas, des miroirs naturels lui renvoyaient des images terrifiantes de lui-même, un scorpion monstrueux, cruel, sans pitié. La peur monta. Mais une luciole lui murmura, « Ce que tu vois n'est qu'un reflet de ce que les autres pensent. Regarde à l'intérieur, pars à l'extérieur. » Alors Sango ferma les yeux, respira, et vit autre chose, un cœur loyal, une volonté forte, un désir de faire le bien. Il poursuivit son chemin, plus confiant. La troisième épreuve, le pont du choix. Enfin, il arriva devant la montagne. Un vieux pont de liane y menait. Mais au milieu, un lion était suspendu dans le vide, accroché de justesse. Abonne-toi pour la suite.